Bell boy. Kachanutan na kichian de ahile pai. Ahile kiong kati khat aumi. Nani na kichian hontin le hi chalai chi na hin umhon ni. Chichum masangin nga kasi pitay. Ina kanula ka pazong ama iti ka dahla thedi. Beka boy. Thil hi chan di de ke chan jong ngai. Ai chuna sum le pai jong na hla sam wala. Ji chun cha hin umila ka business ve tup le chun. Ahi cho kachanu hi athun namuna. Again thi de ka nom pui. Ai le tu chun ki gelo. Kachanu na kichen pi da. Ole na nule na patan umla. Ai le meeting khana ka chi ngai de. Chitang. Ka chi tai boy. Ipi na gyal hai. Iti kanula ka pa ka dahla thedi ha. Ipi na se hai. Ji ka nei di tai ka tia ka zola num na na ai cho. Kati kanula ka pan kay buhay kinet pi cho. Iti kan ka dahla thedi. Am dan cho ke zo nei hian de. Hilo ti cha hi de po. Ken hi bangkan lungsit na. Chizong la ta bya kanula ka pazong ka lungsit ne ken. Amani hin dahlang ka tinang tom le amani di nga nop thedi. Ken dahla thei po nge. Akom lo na kom le amani ki pa ahi cho. Ahi jan ko men umle ka bya thei lon pun te. Ai la sum thot le chen hi na chala. Kati sum hi me zo si hi pui. Mi hi min khwa ki pa na Ngailut Lungset ti ho jang poi moi. Ai la ke yalta ke ko man da ai lo le na nulen pa ko man na. Ken ka ko ma ka pinum kanula ka pa ko ma. Hi chi choi thei poi na he chala ra hul. Ahi le chi jong hi thei pon te. Chu kanula ka pa ka da ra na ko ma kom de. Apai le ne da ha jing ta ke. Ala ka chi tai. Nanula na pawa ang nalusit na lom lo bena. Chun na rin naihian zingin. Apay na rin nazubin ken kazota po eh. Ahi kasi pino mumale. Ikichen jotian na komit unang eh. Nanula na pato. Ipita boy. Rahulin ipisi. Hepa rahulin anula padara take punte. Ama nanula pa ngailu wale. Hepa ama pasal pakahi eh. Nagini chalaya nga na say. Na business vetu nga na say. Chalay sumnani ahi jaman no patan he. Business ki suta na eh. Ahi wa ama nomlo chala hepa. Chalay pa sunle pa day mizang hello. Aman so pi nula pati ho to pisa zoe. Paket ama buka kitchen pinonge. Mi paten sumakat hundi naging na dehilo. Ji ka ne tele in khat ni kan pi elechan. Nop ta kom the na dinga. Kabon wara hulin ka teto. Izam te na mana nula paing data na mazong le. Ka komen mo te de ponte. Taka ning kim kom zale. Kabon wa ka kipadeo. Please hepa. Ahi zong le boy. Nang didi. Ka kipa wale pa. Mahila to ay ni kitchen pi dinan. Chana ton di.